Jakarta untuk Suara Serumpun. Pertubuhan Internasional Malaysia bernama dan Antara Digital Media bersiaran dalam satu ruang komunikasi, mengupas berita-berita terkini, berkongsi informasi, menjengah peluang ekonomi, menerobos kandungan digital dan pelbagai ruang untuk kepentingan rakyat di kedua-dua negara. Ikuti program Suara Serumpun setiap Rabu pukul 12.30 tengah hari di Bernama Radio dan menerusi Facebook Live. Suara Serumpun bersatu hati membentuk jati diri ke arah wawasan lebih bererti. Kecanggihan teknologi maklumat terutamanya pada era IR 4.0 menyebabkan maklumat dapat tersebar dengan begitu pantas. Adakah anda pasti dengan semua berita yang anda terima? Ikuti langkah ini supaya anda tidak terpedaya dengan berita palsu. 1. Cari sumber yang betul, lihat asal-usul berita dan adakah ia boleh dipercayai. 2. Fahami kandungan berita yang anda baca dan cuba cari penjelasan yang betul. 3. Menilai keseimbangan dan pertimbangan sewajarnya. 4. Selidik dan buat pencarian lebih mendalam menjangkaui sumber asal. Tentukan kesahihan sesuatu maklumat sebelum anda klik butang share. Pesanan ini dibawakan oleh sebenarnya.my. Tidak pasti, jangan kongsi. Mangsa skamer, anda diingatkan agar jangan berkongsi maklumat pribadi kepada orang luar, terutamanya di laman media sosial. Antara langkah yang boleh diambil, jangan sesekali mendedahkan maklumat pribadi seperti nombor akaun, kata laluan perbankan dalam talian anda walaupun diminta oleh mereka. Seterusnya, jika anda menerima panggilan daripada nombor telefon yang anda tidak kenali, jangan angkat. Sekiranya anda ragu-ragu, sila hubungi pihak bank atau laporkan kepada pihak polis. Maklumat pribadi adalah privasi anda. #anda prihatin. Barangkali ramai yang bertanya-tanya, apa sebenarnya idea keluarga Malaysia dan mengapa ia menjadi semangat yang mahu disemarakkan oleh kerajaan hari ini? Jawapannya mudah. Dalam konteks negara, kita adalah keluarga Malaysia yang terdiri daripada pelbagai agama, bangsa, kaum dan usia. Walaupun berbeza kepercayaan, latar belakang dan budaya, kita meraihkan keterangkuman dalam perbezaan, menjunjung semangat Malaysia sebagai sebuah negara bangsa. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama dan Antara Digital Media buat pertama kali bersiaran dalam satu ruang komunikasi, mengupas berita-berita terkini, berkongsi informasi, menjengah peluang ekonomi, menerobos kandungan digital dan pelbagai ruang untuk kepentingan rakyat di kedua-dua negara. Ikuti program Suara Serumpun setiap Rabu pukul 12.30 tengah hari di Bernama Radio dan menerusi Facebook Live. Suara Serumpun bersatu hati membentuk jati diri ke arah wawasan lebih bererti. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk kesekian kalinya kita bawakan kepada anda program Suara Serumpun untuk mengeratkan lagi hubungan dua negara di rantau ini, yang mana ketika ini saya bersiaran daripada Kuala Lumpur, sebelum ini daripada Johor, dan ketika ini juga kita ada rakan-rakan daripada Jakarta bersama-sama dengan kita di waktu ini, Nita Purnamasari dan juga Demi Almanda. Hai, Halo Irfan. Hai Irfan. Apa khabar? Ramo tak jumpa seminggu. Seminggu tak jumpa kan? Ya. Seminggu tak jumpa Irfan. Kemarin kita bersama Raifa, sekarang dengan Irfan. Ya, betul. Sebelum ni Raifa, kali ni kembali saya buat comeback. Rindulah dengan Nita dan juga Demi. Seru kemarin. Ya, dan pada pendengar Bernama Radio, ketika ini kita bersama-sama untuk Suara Serumpun bersama dengan Bernama Radio dan juga Antara Digital Media. Seperti biasa kita bawakan kepada anda bukan sahaja perkembangan dalam negara tapi juga perkembangan semasa dari Indonesia. Dan untuk kita mulakan Suara Serumpun kita hari ini, Nita,
perkembangan COVID-19 di Malaysia, dan sepatutnya kita nak dengar juga apakah perkembangan di Indonesia ya, kerana di Malaysia Nita dan Demi, kes sembuh di Malaysia setakat yang terkini sebanyak 28,000 kes sembuh, yang mana ketika ini 92% daripada keseluruhan kes COVID-19 yang dicatatkan di Malaysia sudah pun sembuh dan pulih sepenuhnya. Kemudian kes baharu adalah sebanyak 17,000 kes, yang mana daripada jumlah tersebut 407 kes merupakan kes daripada jangkitan luar negara, dan kes tempatan adalah selebihnya, iaitu sekitar 17,400 kes. Dan juga kalau kita lihat ya Nita dan Demi, di Malaysia ini mereka yang perlukan kepada bantuan alat pernafasan ventilator tak ramai, dalam 141 kes, dan selebihnya semuanya kes-kes yang kena COVID, sah COVID tapi tak ada gejala. Batuk tidak, demam tidak, sakit tekak pun tidak. Jadi itu yang berlaku trend COVID-19 di Malaysia. Dan kalau kita lihat pula daripada sudut kategori kes 3, 4 dan 5, yang mana mereka yang bergejala, yang perlu ke hospital, yang perlukan rawatan lanjut di rumah sakit, itu bilangannya sangat kecil, kurang daripada 1%. Itu perkembangan COVID-19 di Malaysia. Kalau boleh kita nak tahu juga perkembangan COVID-19 di Indonesia, Nita. Baik, terima kasih Irfan. Untuk update COVID-19 di Indonesia sendiri, berdasarkan data pemerintah, jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia mencapai 5.974.646.000. Untuk kasus sembuhnya ada di angka 5.639.029. Untuk kasus meninggal ada di 154.062. Sedangkan untuk jumlah vaksinasi COVID-19 sendiri sebanyak 194.785.493 warga yang sudah menerima dosis vaksin pertama. Untuk dosis kedua sendiri sudah mencapai di 154.370.80 jiwa, dan untuk booster dosis ketiga itu sudah ada di 16.318.304 jiwa. Seperti itu Irfan. Jadi memang perkembangannya sudah mulai membaik ya, Demi. Betul sekali, sudah mulai membaik. Karena kasus per harian pun sudah mulai turun, Irfan. Turun mendadak ataupun turun bagaimana di Indonesia ya? Turun mendadak atau turun sedikit demi sedikit, masih sedikit demi sedikit, tapi memang tiap hari itu menunjukkan angka yang turun. Jadi bisa dibilang perkembangannya cukup baik ya kalau di Indonesia, Irfan. Apa faktor-faktornya kalau boleh kita tanyakan? Ya tentu saja ini pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Biasa kita sebut itu dengan sebutan PPKM. Jadi memang PPKM itu sangat digencarkan sekali juga oleh pemerintah Indonesia di sini, sehingga membatasi penularan virus itu sendiri, Irfan. Betul. Dan untuk yang penerima booster pun sudah mulai naik ya. Betul sekali. Jadi memang sudah ada beberapa kelonggaran ya. Betul. Seperti perjalanan wisata, Irfan, itu kita sudah tidak menggunakan lagi antigen maupun PCR gitu, dengan syarat sudah di booster ya. Betul. Gitu, I see. So dia sebut tentang Nita. Kalau untuk luar negeri masih menggunakan antigen. Jadi Irfan masih belum, kalau ke sini masih harus menggunakan tes antigen nih. Biayanya masih besar. Biaya. Tapi untuk bertemu Nita dan Demi, apalah sangat sedikit biaya untuk mengeratkan. Tapi Nita, menarik bila sebut tentang booster, kerana kita juga ada berita menarik di Malaysia apabila Kementerian Kesihatan meluluskan vaksin baharu untuk dos penggalak ini atau booster ini, yang mana ini merupakan vaksin COVID-19 Convidecia CanSino Bio, ataupun singkatannya adalah vaksin CanSino, yang mana diberikan secara heterologous ataupun campuran dengan vaksin jenama lain. Dan ini dinyatakan oleh Kementerian Kesihatan, katanya kalau di Malaysia ni siapa yang nak dos penggalak daripada CanSino ini boleh mula daftar dalam aplikasi MySejahtera. Selepas ini akan dibuka, dan Kementerian Kesihatan Malaysia juga menyatakan bahawa bagi mereka yang mengambil vaksin prima Sinovac ataupun CanSino Bio, sesuai untuk mengambil vaksin baharu ini sebagai dos penggalak, dan perlu tunggu sekurang-kurangnya 3 bulan baru boleh dapat dos penggalak ini. So kalau di Malaysia dah lebih 50% sebenarnya orang dewasa yang dah dapat dos penggalak, cuma
kita ada dengar setengah orang dewasa di Malaysia ni dia pilih, dia tak nak vaksin ni, dia nak vaksin yang lain. So bila ada pilihan terbaharu ni mungkin akan lebih menggalakkan lagi lah pemberian dos penggalak di Malaysia. Itu berita yang kedua kita nak kongsikan. Dan yang ketiga, berita dari Kuala Lumpur, Nita dan Demi, ialah misi untuk menakluk Everest. Saya rasa kalau tengok cara Demi macam pernah panjat gunung kan, semua suka panjat gunung ke Demi? Tidak pernah Irfan, tidak pernah. Tidak ya Irfan, aku panjat panggung saja. Naik panggung, kalau Nita naik panggung, bernyanyi dia Irfan. Sebab kalau dalam berita yang kita kongsi kali ini, katanya seorang pendaki gunung iaitu T. Ravichandran berhasrat untuk menakluki puncak tertinggi dunia, Gunung Everest untuk kali ketiga. Sebab kali pertama tahun 2006 dan juga kali kedua tahun 2007, dia naik dah gunung tu. Cumanya dia pacak bendera Malaysia. Untuk kali ketiga ni katanya dia nak pacak bendera Universiti Putra Malaysia UPM, dan kalau berjaya misi ni dia akan jadi misi yang pertama yang memacakkan bendera Universiti Malaysia. Saya tak pasti kalau Indonesia ramai yang dah naik Gunung Everest, kan ada ke universitas-universitas yang dah pacak bendera di Gunung Everest? Ya, di Indonesia sendiri memang sudah terbilang cukup banyak. Ada sekitar 5 orang pendaki yang sudah berhasil mendaki Gunung Everest itu. Yang terbaru itu ada dua orang, yang dimana dia itu adalah Francisca Dimitri, In Kirawang, dan Matilda Dwi Lestari. Itu mereka mendaki bersamaan pada tahun 2018. Sebelumnya juga ada dari tentara pun ada, dari pencinta alam pun ada, dari Mapala UI, Universitas Indonesia, itu juga mereka pernah mendaki berhasil Gunung Everest. Yang naik ke Gunung Everest tu dia letak bendera universiti ke letak bendera Indonesia sahaja? Iya, dia meletakkan bendera bersamaan dengan bendera universitinya dan juga bendera Indonesia tentunya. Okey, so dalam hal itu kita Malaysia sedikit ketinggalan lah sebab ini universiti pertama Malaysia. Kita sama-sama. Irfan sendiri suka mendaki gunung kah? Saya mendaki gunung sakit kaki. Berjoging saja tepi tasik. Berjoging saja ya. Mendaki Gunung Everest. Jangan sejuk. Kita orang Nusantara ni cuacanya panas-panas. Panas, tropis betul. Dan kita beralih kepada berita seterusnya yang kita kongsikan dari Kuala Lumpur berkenaan dengan sesi persekolahan yang sudah pun dibuka sejak 21 Mac yang lalu, yang mana menariknya kerana kali ini SOP lebih ketat berbanding sebelum ini, kerana meja murid tu dijarakkan 1 meter begitu. Kemudian ibu bapa tak boleh masuk dalam sekolah. Kalau ibu bapa datang hantar anak, hanya hantar dekat pagar sahaja. Jadi anak akan masuk sendiri, cikgu yang akan uruskan. Dan menariknya pernah tular beberapa gambar dan video ya. So bila nak balik tu, biasanya cikgu akan panggil nama. So datang mak ayah seorang, nama anak saya Aisyah katakan. So cikgu akan ambil mikrofon ataupun hailer tu, dia akan panggil Aisyah datang. So ramailah mak ayah depan pagar ni macam ke airport, macam pegang nama, tunggu anak datang untuk ambil anak masing-masing sebab dah tak boleh masuk sekolah kan. Jadi itu antara perkembangan berkenaan dengan pembukaan sekolah di Malaysia. Di Indonesia sudah lama kok sesi persekolahan berlaku. Iya betul, sudah lama sekali. Bisa dibilang sebenarnya untuk 100% masuk sekolah itu, siswa itu sudah berlaku sejak awal tahun. Betul. Namun memang bertepatan dengan puncak Omikron sehingga siswa sekolah yang masuk sebanyak 100% itu kembali dikurangi, Irfan. Betul. I see. Kurang banyak mana tu ya, separuh, jadi 50%. 50%. Biasanya seminggu ya untuk gelombang pertama, nanti minggu berikutnya untuk yang berikutnya gitu. Jadi memang di di rolling ya. Betul. Bergilir-gilir. Ya, bergilir-gilir gitu, Irfan. Tapi yang masuk pun juga tetap berjarak ya, tetap menerapkan prokes, dia memakai masker. Sama seperti Malaysia juga, dia tidak boleh diantar oleh orang tua, hanya sampai pintu depan saja, pintu gerbang sekolah. Lantas juga dia melakukan cuci tangan dan ya menerapkan prokes dengan ketat. Sebenarnya kalau yang bergilir tu, kalau katakan minggu ni ada pelajar yang masuk, so ada yang duduk di rumah kan, yang di rumah betul. pelajaran juga ataupun mereka bercuti? Dia mengikuti pelajaran, Irfan, tapi tentunya melalui daring, online. Melalui daring dan biasanya tuh sudah dapat tugas-tugas sendiri dari gurunya, Irfan gitu.
I Jadi see. mereka oke gitu. Selain daring, mereka tuh biasanya untuk satu minggu tuh suka udah ada dapat. Oke, tugas yang pelajaran ini, pelajaran itu gitu. Nah nanti tuh di akhir pekannya dikumpulkan tuh Irfan gitu. Nah untuk minggu Hmm, berikutnya itu sudah berganti lagi seperti itu. baik. Dan Dan itu berita pun terakhir. Ya oke. Nita? Ya, dan itu pun dibantu jadi koordinasi nih antara si guru dengan orang tua. Jadi itu ada grup WhatsApp-nya sendiri Irfan gitu. So grup Pengalaman ya, WhatsApp tu lah. betul, walaupun belum punya anak tapi punya keponakan Irfan. Jadi tahu sedikit tentang sekolah gitu. Jadi ibunya, ayo PR ini sudah belum, PR-nya sudah belum gitu. Oh, power Nita. Saya pun belum ada anak lagi, tapi mungkin masih terdekat. Doakanlah. Baik. Ya, Dan berita Doakan. terakhir kita nak kongsikan Oke. di waktu ini ialah berkenaan dengan es krim gula apung, yang mana es krim ini dia punya gula apung tu dia daripada nipah. Nira nipah, kemudian dia merupakan seni pokok palma yang dapati di sungai-sungai di Sarawak. Jadi dia very authentic. Dia bukan gula putih yang biasa kita beli di kedai tu. Jadi ada Oke, seorang oke. peniaga ini namanya Siti Fatimah Adnan. Dia bila pergi Sarawak dapatlah gula apung tu. Bila balik ke Hmm. Perlis tak ada. So dia buat produk sendiri, akhirnya Oke, dikomersialiskan dan dia dijual ke 85 cawangan ketika di Malaysia. Jadi menariknya sebab gula apung itu 85% dia bukan gula campur dengan gula lain. So itu antara produk yang sedap lah. Itulah kita bila bersiaran je Nita mesti cakap pasal makanan. Hari tu cakap pasal laksa di Indonesia kan. Iya, Hari ni betul. cakap pasal gula apung. Tapi itu konsep untuk dari Kuala Lumpur. Bagaimana pula dengan Indonesia? Oke, tadi sudah kita update mengenai COVID-19 di Indonesia. Mungkin Demi untuk berita yang kedua. Ya, berikutnya datang juga terkait dengan COVID Indonesia, di mana kebijakan tanpa karantina diperluas ke seluruh Indonesia. Jadi Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan kebijakan tanpa karantina diperluas ke seluruh daerah Indonesia. Tentunya hal ini juga bertepatan dengan banyak sekali turunnya angka penularan kasus COVID-19 di Indonesia. Hal ini juga akibat kelancaran uji coba penerapan tanpa karantina di Bali, Batam, dan juga Bintan. Jadi sebelum diberlakukannya kebijakan tanpa karantina di seluruh wilayah Indonesia, pemerintah Indonesia telah mencobanya di beberapa pulau yaitu di Bali, Batam, dan juga Bintan, dan juga menunjukkan hasil yang cukup memuaskan sehingga kebijakan ini diterapkan ke seluruh Indonesia, Irfan. Sehingga sudah tidak ada lagi karantina ya sekarang untuk pergi-pergi di dalam Indonesia itu sendiri. Betul. Gitu. Tadinya kan memang ada karantina ya. 7 hari ya? Iya, 7 sampai 14 hari sebelumnya. Tapi ini untuk mereka yang bergerak dalam Indonesia sahaja, bukan Iya, pelaku perjalanan dalam saja. Oh, bukan perjalanan di luar negara lah. Kalau luar negara masih ada karantina dan juga tes antigen PCR ya. I see. So sebelum ni di Bali, Batam dan Bintan sahaja, sekarang ni sudah pun di seluruh Indonesia. Iya, sekarang ini sudah hampir di seluruh Indonesia. Kebetulan memang baru ditetapkan kemarin tanggal 22, Irfan. Oh, start semalam 22 Betul. March. I see. So kita harapkan supaya berjaya lah, sebab kalau berjaya program maknanya kami pun boleh masuk lah. Indonesia. Iya, tentunya seperti itu. Kuarantin. Betul, tentunya dari dalam dulu, kemudian dari pelaku perjalanan luar negeri. Irfan bisa dengan mudah datang ke Indonesia. Iya, yang penting tak nak kuarantin. Kalau kuarantin, kosnya mahal. Iya, betul. Karena kuarantin kosnya mahal. Oke. Masuk berita selanjutnya, masih terkait dari Menparekraf. Jadi memang kemarin ini kan Indonesia ini telah menyelenggarakan acara balap dunia ya, Irfan ya. Jadi memang Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno mengatakan saat ini sudah banyak penyelenggara balap dunia yang tertarik menyelenggarakan acara balap di Pertamina. Irfan. Nah, yang menjadi viral ini Irfan, memang kan kemarin balap MotoGP ini satu Marc Marquez yang kecelakaan ya. Jadi akhirnya dia tidak bisa ikut dalam acara balap tersebut. Dan yang lebih viral lagi itu pawang hujan, Irfan. Oh iya. Betul. Ada pawang hujan.
Itu pawang hujan Irfan itu memang menjadi menjadi viral di sosial media karena caranya yang turun langsung ke Sirkuit. ke sirkuitnya gitu, dia memutar-mutarkan dengan alat yang dia gunakan. Irfan lihat beritanya itu? Yang saya perasan ialah dibuat upacara nak hindar hujan tapi kemudiannya hujan. Iya, Iya. betul. Bukan yang viralnya kan? Iya, betul. Jadi, tapi memang hujan itu tidak berlangsung lama ya. Jadi setelah pawang hujan tersebut melakukan ritualnya, mungkin bisa dibilang seperti itu, tidak lama sejam setelah itu hujan pun reda dan acara MotoGP pun kembali diberlakukan kembali, Irfan. betul gitu. Nah, kalau di Boleh Malaysia saya ada satu sendiri, soalan? ya. Balap itu sepeda atau motor kan? Bukan balap berlari. Oh iya, balap motor tentunya Balap motor. motor. Balap motor. MotoGP, Irfan. MotoGP, Asik. Irfan. Iya gitu. Jadi kalau di Malaysia sendiri nih, Irfan, ada nggak ya pawang hujan seperti Iya. di Indonesia? Yang popular sebab kalau di Malaysia ni ada satu juga yang viral tu, yang waktu tragedi MH370 tu kan ada seorang, kalau di sini panggilnya bomoh bukan pawang, yang Oh, pakai okey. teropong guna buluh dan juga Oke. kelapa. Oke. Tapi itulah yang terkenalnya. Tapi kalau dalam acara dan ketika ini kita bersama-sama dengan para pendengar sekalian untuk Suara Serumpun, yang mana dalam edisi kali ini kita kongsikan berita-berita daripada Malaysia dan Indonesia, dan menariknya berita daripada Jakarta yang dikongsi oleh Nita dan juga Demi berkenaan dengan acara balap, itu acara MotoGP, yang mana litar yang mereka gunakan itu merupakan litar yang mempunyai taraf peringkat antarabangsa dengan pemandangan yang indah seperti mana yang dimaklumkan oleh Nita seperti tadi. Nita dan Demi, seterusnya kita ada berita terakhir yang kita kongsikan dengan pendengar kita. Iya. Yang terakhir itu adalah datang dari perusahaan Indonesia yang lahir di Indonesia yang bergerak di bidang e-commerce, yaitu Tokopedia, di mana mereka menyatakan telah bekerja sama dengan Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan RI menghadirkan fitur pajak online. Jadi memang patut diacungi jempol juga karena Direktur Kebijakan Publik itu menyatakan antusias warga untuk membayar pajak melalui aplikasi tersebut itu sangatlah besar. Karena terbukti ada peningkatan pajak dari tahun 2020 ke tahun 2021, di mana penerimaan pajak Indonesia itu tercatat sampai 1.072,1 triliun. Sedangkan untuk tahun 2021, di mana Tokopedia telah bekerja sama dengan Kementerian Keuangan untuk urusan pajak, itu mencapai 1.277,5 triliun. Artinya ada peningkatan drastis, Irfan. Baik. Dan pajak itu untuk pendengar ialah cukai, tax, is it? Tax, betul. Tax. Dia bukan kalau pajak tu mana pajak diserahkan kepada bank untuk dijaga sebelum dibayar kepada pinjaman. So itu pajak. Ini tax kepada pendengar, tax kita. Tapi memang kaedahnya mudah ya guna Tokopedia ini untuk bayar cukai, bayar pajak. Mudah karena bisa dilakukan secara online, Irfan. Betul. Dan memang aplikasi Tokopedia ini juga sangat familiar di masyarakat Indonesia gitu, karena kan merupakan salah satu perusahaan juga yang menduduki unicorn, status unicorn di Indonesia. I see. Dan Nita dan juga Demi sudah pun membayar pajaknya. Alhamdulillah sudah untuk tahun 2021. Iya kan, semuanya lebih mudah ya. Kadang kita ingatin orang tapi kita yang lupa. Jadi oleh itu kita ingatkan kepada Demi dan juga betul sekali. Belum, tapi dah ini rakyat Indonesia yang prihatin dengan nasib negara mesti dah bayar. Betul pasti dia bayar. Jadi itu dia perkongsian untuk hari ini. Kita ucapkan terima kasih kepada Nita dan juga Demi. Kita bagi ruang lah. Nita, Demi, ada pesanan kepada pendengar-pendengar kita di Malaysia dan juga penonton di Facebook kita di Indonesia dan juga Malaysia. Ya, semoga untuk warga Malaysia untuk terus menonton acara Suara Serumpun ini. Tentunya kami dari Indonesia, saya Demi dan juga bersama Nita akan senantiasa terus memberikan berita-berita yang sedang hangat di Indonesia. Terakhir, jangan lupa bayar pajak.
Itu pesan khidmat masyarakat daripada Dita. Terima kasih kita ucapkan kepada Dita Pernamasari Terima dan kasih. juga kepada Demi Almanda bersama kita untuk Suara Serumpun. Saya Irfan Faruqi. Kepada anda terus dengarkan kami di Bernama Radio Stesen Berita Bisnes Pilihan Anda. Berita Nasional Malaysia bernama Dan Antara Digital Media buat pertama kali bersiaran dalam satu ruang komunikasi mengupas berita-berita